Kedam tang aruni pioneer cap ani kang samalom to monarve ke thea jok Kuligaon Mum Teron lapen Mukhim Rongpi arong araratum ahem na hok donetsi kedua thai anta kave ajok kisung chechak nanglo labang soalam arjulong si kedam tang aruni phaisir cap adap tong sekot pen Philip Teron methanga khipen kisung ke phovek adimalongan humri damsi don thom kepra isia hem tuna phan kerap pajirdamlo Kahomri Damalong, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Inti, lapen Local Committee President Secretary atumta Cherap Chetodunlo. Philip Teron lake abarim Borjan VDC ki khitang abanglo. Lapen non ke klembo marpu lake HDP Sports Association along Maipu arpusi klempon bom. Lapen non ke bangji MAC ki legalong alang setami lakhai ko raisi Borjan constituency pen ticket ke hangdon bom abang phulo. Di lapen Mukhim Rongpi, Kuligaon Live.